Tuku Basu Malakar no butharnai no Rajya Sarkar dati rutugwi kare de. Ai achukthai yakar de. O phainai 24 ghonta ni bisingo Basu Malakar no butharnai no Rajya Sarkar ma romnai. Hai khe choba chole nai. Hai khe choba chole nai. O Basu Malakar thwitani bubagra ni mung tisanai rok husiya. O ereng ereng bubagra no hamya sanai no Rajya Sarkar uchit sikha ma rwnai. Sanai no Rajya Sarkar dati rutugwi kare de. Kare de, kare de. Hai khe achukthai yakar de. Yakar de, yakar de. Hai khe achukthai yakar de. Chwng nugwi tongo, chini Tripura hasteo sal brum brumno kwbangma borok butharjagwi tongo, bwrwi rok romphre sapre khaijagwi tongo, satok bichok khaijagwi tongo. Rajya Sarkar amtwi hai hamya samung sitra tangnai rokno borok romya karwi borokno phiyoknani lama se borok chaitogwi tongo. Kebo party ni borok hwnwi, kebo bongni somorthok borok hwnwi, amtwi hai khe borok kwbangma, amtwi hai khe borok phiyoknani lama borok sebrwi tongo. Chwng nukha, thangnai sombar dini simi kwmajak Basu Malakar, bini kwthwi tai bo je malkhung chalogwi tongmani abo mankha tini SK Para ni kisa kwchar majaro Joyram Para hwnmani ah jagao. Ah jagao nukha sabo butharkha, sabo bono amtwi khaiwi bini malkhungno sogwi rwkha, abo chwng kebo saimaya. Chwng aboni bagwi chwng Rajya Sarkarni sani chwng dabi khaio. Amtwi hai kwbangma chini Tripura hasteo amtwi hai khe borok butharjagwi tongo, borok satok bitok khaijak tongo, abono dakti dakti khaiwi borok romnani wngthung. Chwng taibo nukha, a butharjakmano rwgwi chini bubagrani mungwi tini Ambassa hai jagao BJP ni je auto sakha je BMS hwnjaknai rok, motor shromik hwnjaknai rok, borok chini bubagrani mung silchawi borok slogan rwkha. Oboni bagwi o Basu Malakar thwimani aboni uklogo chini bubagrani yak tong hwnwi borok slogan rwkha. Bubagrano hai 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 hwnlaikha. Chwng abono chini Tipra Motha, chini INPT, chini Hoku Twisa amchaini wngwi chwng abono belai kheno chwng selengmung yapharo. Abo hai slogan chwng abo belai kheno chwng abo chwng chajakliya. Aboni protibadeno chwng tini o jagao chini Hoku Twisa amchaini joto chwng Tipra Mothani chwng sengkrak rok, Tipra Mothano jara hamjaknai, INPT ni jara hamjaknai, chwng jotono twiwi chwng tini ei je bongni je slogan, bubagra jobab rwna nangnai, jobab rwna nangnai hinwi je borok slogan rwmani, abono chwng nakarwi chwng tini o jagao bazar misil khaikha, bazar misil khaimani yagulo chwng abono chwng Rajya Sarkarno sannaio, amtwi hai hamya sitra Tiprasa wansani bisingo jara halok sitra bono nainai, aborokno Rajya Sarkar romnani wngthung, aborokno Rajya Sarkar kasunani wngthung. Haiya khe chini Tripura hasteo taibo amtwi hai khe borokno sujuk rwmani yagulo chwng nuknai Tiprasa wansani bisingo je halok kaham tongmani, abo belai kheno borok swbaina borok chesta khai tongo, abo hai tangthung, Rajya Sarkar borokno, borokni birudde hostokhep rwna wngthung, borokno uchit sasti rwna wngthung, bubagrani mungwi je silchanairok borok belai kheno abo chaya, chwng aboni protibad khaino chwng tini o jagao chwng misil rok khlai laikha.